Ekj ran! Ekj ran un jäw nich opp. Lot ons toop ranen un Gott kjanen lieren. Welkom, leewa Frint, welkom to dit Program Ekj ran. Dankscheen, daut du vondoag hia doabie best. Mien Nomen es Eduard Giesbrecht un ekj hab hia met mie Marga Bahnmann. Soo, welkom, Marga, du best aul mea mol hia jewast, oba daut es aul wiet äwa een Joa, jleew ekj, daut nich mea. Soo, ekj frei mie, daut du hia best. Soo, du hast een Thema, waut die opp daut Hoat lijen deit. Hast uk jewesse perseenliche Erfoarungen met dit. Un soo aus du mie jesajcht hast, daut haft to doonen met, aus Gott goot es, ooda woo es hee werkjlich goot? Jo, dit es een Thema, waut mie sea opp daut Hoat lijen deit, aul fa eene lange Tiet, wiels ieeschtens, ekj kunn nich mea vestonen, waut daut Wuat goot bedieden deit. Un ekj deed met studieren äwa de latste Tiet, waut meent daut Wuat werkjlich? Un eejentlich vondoag dän Dach, wie sajen, ah, irjentwäa waut goot es, daut es, wan daut mie woat sea fein doonen, ooda daut woat beschitzen, dee waut met mie toop läwen, soo aus Famielje, ooda daut woat irjentwie, woat daut een beneficio jäwen. Un na, daut, ekj well waut Goods doabie haben, ooda daut et mie bäta jeit. Aha. Jo, krakjt. Un ekj well noch met mea deepa seenen, von wua kjemt daut Wuat häa? Un ekj läs vondoag, daut daut Wuat, daut kjemt von Latien. Un daut bediet een Mensch, dee een Jäajna sieekjen deit, toom irjent een Woakj fa disen Jäajna doonen, daut hee dän kjricht aus een Frint. Soo, daut wia mie sea interessaunt. Un daut es veleicht een bät deepa aus waut wie von goot kjanen, nich soo? Soo, wan wie kjanen bloos, soo aus wie uk en de Vetal hieren, välmol hab wie Menschen, wie brucken dän bloos, daut wan ekj dän dit un dit woa doonen, dan woat dee mie doafäa daut un daut doonen, waut ekj well haben, waut, daut mie daut saul scheena gonen. Un dan jleew wie, Jans een feina Mensch, wiels dee haft irjentwaut jedonen, waut ekj well. Oba hia es daut eena, dee deit daut soogoa fa een Jäajna. Dee deit daut fa dän, waut een Fient wia, om daut dän daut saul nohäa scheen gonen. Daut es, dän fält daut nich, met dän Fient toop to sennen. Un trotzdäm deit hee daut. Daut es interessaunt, wiels, wan wie soo aun denkjen, aun waut de Jeschicht von de gaunze Welt es, von Aunfank aun, soo aus Gott haud de Welt jemoakt un hee haud dän Goaden Eden jemoakt un haud hee Adam un Eva doa nenjestalt un soo wieda. Un aus de Sind dan foll un hee trand ons von Gott, de Sind, un aule Menschen, dee sent dan en Sind jebuaren lota. Un wie sent aus Jäajna jestalt, jäajen Gott. Wiels wie haben eefach jesindicht, wie haben nich daut Ziel jetroffen, daut wie en Gott siene gaunze Jehuarsaumkjeit gonen doonen. Un daut es wuarom sent wie nu jetrant von Gott. Un wie sent Gott siene Jäajna. Un doa kjemt eene sea interessaunte Jeschicht aun, wua ekj uk sea väl aun jedocht haud dise latste Tiet. Un ekj bäd Gott emma, daut hee mie daut openboat, waut daut meent. Wiels, aus Gott dise Menschheit sach, dan haud hee soo väl Metleet un hee wull waut doonen, een Woakj doonen, om siene Menschheit, waut hee jemoakt haud, nu oba siene Fiend wieren, trigj to kjrieen. Aulsoo, hee schekjt Jesus. Aus hee sienen Deenst aunfunk, dan heeld hee sea väl Kranke. Hee lieed de Menschen, woo een bätret Läwen to haben. Hee lieed de Menschen, woo see kunnen no Gott komen. Hee deed väle Wätfrues unjastetten. Soo, Jesus haft, wie wudden sajen, daut hee soon gooda Mensch, nich soo? Oba wuarom wort am dan jekjriezicht? Un wort aum Kjriez jenoagelt, am wort soo utjespotten, am wort utjelacht un jesajcht: "Wan du Gott sien Sän best, dan rad die un rad ons uk." Fa dee beid, waut bie sied am uk jekjriezicht worden. Un ekj kunn daut nich vestonen. Okay, wan Jesus soon goodet Woakj jedonen haft, wuarom wort am jekjriezicht? Un hee bleef oba nich em Doot. Hee stunt opp. Un daut es, woo sikj daut erfellen deed, waut Gott sajcht, daut de Bibel sajcht, Gott es goot. Un daut es een Bibelvarsch, doa sent väle Bibelvarschen en de Bibel, un daut es en en Chronika, daut es en Jeremia un uk en väle Psalmen, doa sajcht daut, daut Gott goot es. Un ekj well die froagen, aus du kaust een Varsch läsen von daut. En Psalm 100, Varsch 5 sajcht daut, es dit: Wiels de Herr es goot un frintlich. Siene truhoatje Leew blift eewich un hee woat nie nich opphieren, tru to sennen. Daut es oba wundaboa. Soo, daut es een Vespräakjen, waut fa emma es, wan daut sajcht, daut es fa eewich, daut es fa emma. Krakjt. Un dan de Froag es, kjenn wie daut werkjlich vestonen? Ekj wull die Froag wellen moaken, hast du daut emma kunt en dien perseenlichet Läwen vestonen, daut Gott goot es? Wan, ekj stal mie soo väa, die kjemt dise Froag, waut du hia hast, aus Gott werkjlich goot es. Daut kjemt veleicht bloos deepa aus bloos daut du nieschierich best. Ekj jleew, veleicht kjemt dee von een bät wieda em Hoat. En soon väaje Program hab ekj mien Zeichnis metjedeelt hia. Un doa vetal ekj von woo miene Kjintheit wia. Un soo väl Lieden aus ekj derchjegonen sie, wiels fa miene Famielje sea väle Sachen, waut doa passieet wieren. Un dan noch lota, aus ekj von eene Städ no de aundre jetrocken wia. Un ekj weet, daut es en een Mejales-Heim, wua ekj wond, daut wia nich eene goode Tiet fa mie. Ekj docht dan, daut daut wia nich eene goode Tiet. Wiels ekj wia emma auleen, ekj haud kjeene Frind, ekj saut sea väl en mien Bad un hield to Gott. Ekj säd: Gott, rad mie ut dise Städ rut, wiels ekj weet nich, waut ekj hia doonen saul. Daut wia emma toojeschloten un wie kunnen nich rutgonen. Un de Menschen säden to mie emma daut: Ah, Gott leeft die, Gott es goot. Un ekj säd: Oba woo? Woo es Gott goot? Ieeschtens, miene Famielje haft mie soo väl Schlajchtet aunjedonen, wiels see uk nich bäta jelieet wieren, opp kloa. Oba ekj haud soo väl jeläden von tus. Un nu wia ekj aundasch hanjetrocken un dan säden see daut: Ah, du kaust hia wonen, oba lota kunn ekj doch nich doa wonen bliewen, wiels ekj von eene Städ no de aundre Städ jeschmäten. Un soo to Sied jeschowen, un docht ekj nich, kunn daut nich en mienen Kopp nenn, woo kaun Gott mie leewen, een Gott, waut ekj nich seenen kaun? Wan een Mensch, waut ekj seenen kaun, mie daut nich bewiesen deed. Un mie wia daut ondietlich, woo kaun daut goot sennen? Waut es daut fa Goodet? Un oba lota, aus Jesus en mien Läwen eene gaunz groote Veendrunk moaken deed, daut wia, aus ekj 16 Joa wia, un dan hee jeef mie eene sea scheene Städ met eene Brasileira Fru, eene elre Taunte aul von 72 Joa. Un bie dise Fru, see leet mie nich oabeiden, wiels ekj wia 16 Joa un en Brasil es daut noch soo, daut de junge Mejales, dee brucken nich schaufen, dee sellen bloos studieren, dee sellen bloos seenen, daut see woaren sea väl jelieet kjrieen un emma enne Kjoakj metmoaken un soo wieda. Un dise Fru, dee leet mie nich schaufen, un ekj haud je aul von 10 Joa aul emma sea jeschauft. Ekj deed de gaunze Hushault unjahoolen. Un nu kunn ekj daut nich mea doonen. See wosch soogoa miene Wausch, ekj kunn nich oppwauschen, daut ekj aunfunk. Daut wia mie sea framd. Ekj docht, wuarom es dise Fru soo? Un see schonk mie uk de ieeschte Reis no Paraguay. Ekj kunn met een Jet metflieejen. Daut wia, ekj fluach hia enne Loft aul, literal. Soo, oba mien Hoat wia sea, daut fluach noch hecha. Jo, ekj fluach gaunz bat dän säwenden Himmel. Weetst, daut wia soo wundaboa. Un ekj kunn daut nich vestonen. Ekj fruach Gott, waut meent dit? Un dan sajcht Gott to mie: Well, du woascht weeten, waut goot meent, waut daut meent, daut ekj die leewen doo. Un hee säd to mie: Krakjt soo aus dise Fru aules fa die deed un du kaust daut nich trigjtolen, krakjt soo hab ekj aules fa die jedonen un du kaust mie uk nich trigjtolen. Wiels ekj hab mienen Sän, aulsoo Gott haft sienen Sän fa die un fa mie jeschekjt. Un hee haft onse Schult betolt fa onse Sind, soo daut wie kjennen wada trigj Gott siene Frind woaren. Amen. Sea scheen to hieren, woo du daut aus een Bilt opp eemol trafen, seenen kaust un vestonen kaust, daut Gott goot wia un daut de Jnod, daut Jeschenkj wia onbetolboa. Waut hast du wieda to sajen? Doa sent waut Bibelvarschen, dee daut sea kloa beschriewen doonen, daut een Mensch, ooda wie aus Menschen, sent nich ut Natua ut, sent wie nich goot. Kaust du fa mie Reema 3, 10 bat 12 läsen? Doa sajcht daut, es dit, soo aus jeschräwen steit: Doa es kjeena, dee jerajcht es, uk nich eena. Doa es kjeena, dee een Vestentnis fa Gott haft ooda no am sieekjen deit. See haben aula Gott sien Wajch veloten un sent nutzloos jeworden. Doa es nich eena, dee noch deit, waut goot es. Daut es een sea stoakja Bibelvarsch. Doa es kjeene Harlichkjeit, dee ons jehieet. Doa es kjeene Ea, waut ons jehieet. Wiels wie sent nich goot. Gott es goot ut Natua. Oba wie, wan wie ons Läwen no Jesus jäwen doonen, un de Heilje Jeist en ons nenkjemt un bie ons wont, dan sent wie wieedich, derch Jesus daut Goode to produzieren, daut goode Woakjen to doonen. Oba daut es noch nich en onse Natua. Daut wie von selfst, von auleen sent nich goode Menschen. Krakjt. Un wäa es dan oba goot? Waut sajcht de Bibel doatoo? Oh, doa es een Varsch, wua Jesus daut bestädjen deit. Ekj jleew, daut es en Markus. Markus 10, Varsch 18 sajcht, daut es dit. Jesus säd, Jesus vetald met een aundren un hee sajcht: "Wuarom nanst du mie goot?" Wiels dis aundra haud am jrods gooda Meista jenant. Dan sajcht Jesus: "Wuarom nanst du mie goot? Kjeena es goot buta Gott selfst." Aulsoo, du sajchst daut gaunz kloa. Gott es goot. Un daut es de eensje, waut goot es, ooda opp dise Welt, waut volkomen goot es. Waut wurscht du Menschen Moot moaken, daut see kjennen uk moakjen, woo goot Gott es, ooda daut utfinjen? Ieeschtens mol, miene Froag es, hast du mol doaräwa jedocht, daut woo du dien Läwen dachdäajlich läwen deist, aules waut Menschen die jesajcht haben, aules waut Rejierunk ooda waut een Prädja ooda veleicht diene Elren, soo väl, daut jeft je soo väl Räajlen aulawäajen, daut, ah, du motst soone Kjleeda haben, du motst soon Foatich foaren, du motst dit, du motst daut, du motst jant. Oba sent aul dise Sachen, es daut werkjlich daut Rajchte? Es daut werkjlich goot, daut wie soo läwen doonen? Von wua komen dise Sachen häa? Un mien Wensch fa die, mien leewa Toohorcha vondoag es, waut deist du met dien Läwen? Läfst du daut jieda Dach un du jleefst aules, waut een Mensch jesajcht haft? Ooda achtst du opp, waut Gott jesajcht haft? Wiels wäa es Gott? Wie haben krakjt jehieet, daut Gott es soo väl jrata un hee es goot un Mensch es nich goot. Un Gott haft aules hanjejäft, wiels Jesus wia aules, waut Gott haud. Un Gott jeef daut han. Un hee storf aum Kjriez un hee stunt wada opp. Un Gott stald am aun de rajchte Sied. Hee jeef am eenen Nomen äwa aul de Menschen, wiels Jesus es uk Gott. Aulsoo, Gott es soo goot un hee jeef daut fa ons han. Soo, wuarom wudd wie nu de Menschen äare Jeboten ooda Menschen äare Sajen dolla jehorchen aus Gott siene Jeboten? Un de Bibel sajcht daut soo kloa em Psalm 34, Varsch 9, daut wie sellen selfst utfinjen. Du sajchst es daut, finj eemol selfst ut, woo goot de Herr es. Kloa. Un wie sellen, oba hia sajcht daut, utfinjen, woo goot de Herr es, woo goot Gott to ons es. Daut kaun ekj selfst en mien Läwen sajen. Nohäa, aus Jesus mie jerat haud un mie frie jemoakt haud von Angst, von de Schaund un von soo väl veschiedne Sachen. Un ekj funk aun, en Gott to vetruen. Ekj säd: "Gott, ekj weet nich, woo daut hanjeit, oba ekj well en die vetruen. Ekj well dit erläwen." Un ekj kunn no Brasil foaren. Ekj haud doa fa 2 Joa jewont. Soo väl goode Sachen erfoaren, soo väl Menschen un Kulturen kjanen jelieet. Un Gott haft mie emma vesorcht. Hee haft emma aules jejäft, waut doa fält, un väl mea. Hee haft mie soogoa daut mäajlich jemoakt, daut ekj kunn de Sproak Portugiesisch lieren. Un soo väl veschiedne goode Sachen, waut ekj erfoaren kunn. Soo, ekj well junt Moot moaken, wan du mie toohorchen deist vondoag, to sieekjen. Waut sajcht de Bibel? Waut es goot? Waut sajcht de Bibel? Wäa es Gott? Un woo kaust du daut jeneeten? Wan die dit jeholpen haft, dan mucht ekj die froagen, kaust du dit metdeelen met diene Frind? Ekj mucht die Gottes Säajen wenschen un schmakj un see, woo goot Gott es. Bat daut näakjste Mol. Ciao, ciao. Ekran woat en Bolivien produzieet. Wan du met ons räden west, schriew ons em WhatsApp no Meatieekjen 591 77 88 44 79 ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekran@gmail.com.